Diyos marhaina apun po mga tugang. Ngunyan po ang misa antisipada para po sa selebrasyon kan Pentecostes. Ang satoy pong tema, ang Espiritu Santo balaog ni Diyos sa satuya. Kan si Jesus nagsakat sa langit, diin niya kita pinabayaan, at sinsiring sa iyang panuga, ipinadar niya ang Espiritu Santo sa iyang simbahan. Tanganing sa tahaw kung sa toyang kaluyahan asin makakulangan, yun maging sa tungkusog asin karangahan. Ang paghilig ng Espiritu Santo sa mga apostoles, yun pinagsisilibrar niya to sa aldaw ni Pentecostes. Sa toyo pong mga kaibahan sa satuyang selebrasyon, ang sa toyo pong ginagalangan ng Arsobispo Moy Reverendesimo Leon Rolando Tria Tirona. Matindo po ang gabos sa pag-awit kan pagpuon. Sangaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamakasin, ang pagkasumaro kang Espiritu Santo, mapasa indo kabo.
Asin sa saimong Espiritu. Diyos marahay na hapon sindugabos, mga tugang. Diyos marahay na hapon man po. Mga tugang, ako untaan sa tuya mga kasalan, tanganing maging maninigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ang gabos makasugtabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na mga kamhan, asin sa indo mga tugang, kanakasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamaiwi sa kurang nanta. Maherag panlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakatawada ang sa to makasalan, daraong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Akanta ang kabos, makusok. Agurang na taas ang kabos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa mga katolinongan, sa mga tao marahayan po. Kagurang dan, mga tugang. Hallelujah. Ido ko ang payo. Mamibig kita.
O Diyos, amoy ang Ama, ang Espiritu Santo ay pinadaramo sa sa imong simbahan. Tanganing mapunan ang pagtukdok ang Ebanghelyo sa bilog na kinapan. Ininangad mi sa ngaran ni Jesucristo ang kagurang na niya mo sa imong aki, na nabubuhay at sinagahade, kaiba mo asin ng Espiritu Santo, sarong Diyos, sa panahon na dahing kasagkoran. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Analdaw nin Pentecostes, sarong fiesta nin mga Hudyo, 50 aldaw pagkatapos kan Pasko. Alagad para sa mga Kristiyano, inialdaw kan paghilig kan Espiritu Santo sa mga apostoles. 50 aldaw pagkatapos kan Pasko nin paggabuhay liwat nin kagurangnan. Sa aldaw na ini nagpuon ang pagpamitbid asin pagsak o paglakop kan simbahan sa bilog na kinauban sa kapangyarihan kan Espiritu Santo. Himeteon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin apostoles. Pagdatong kan aldaw nin Pentecostes, sindagabos nagkatiripon sa lugar man sa nang ito. Padali nadangobinda ang sarong tanog nagikan sa langit, siring sa hagubuhog nin makusog na doros. Ang tanog nakapano sa bilog na harong na sa indang namumugtakan. Nagpahiling sa inda ang mga dilang kayo na nagkakabaranga at sinagtugdon sa ibabaw kanpayo nin lambang saro sa sainda. Sindagabos na pano kan Espiritu Santo asin nagpoon magtaram sa mainlain-lain na tataramon sosog sa ipinataram sa inda kan Espiritu Santo. Sa Jerusalem may nag-erok na mga tawong maka-Diyos. Mga Hudyo na hale sa gabos na banwaan sa irarong nin langit. Kan madangog ninda ang tanog, nagtiripon sinda gabos na ngaralas, huli tanadangog nin lambang saro na ang mga apostoles nagtataram sa sadiri nindang tataramon. Nangalas sinda asin naghapot, bakong mga taga-Galilea inigabos na mga nagtataram, ta daw talambang saro sa sato, nakakadangog sa nagimata niyatong tataramon. Mga partes, medos, asin, ilamitas, mga hale sa Mesopotamia, Judea, asin, Cappadocia, sa Ponto, asin, Asia, sa Grihia, asin, Pamphylia, sa Ehipto, asin, Sarona, nin Libya, nakataed nin Sirene, mga nakikimanhimanwa na hale sa Roma, mga Hudiyo asin prosilito, mga Kretenses asin Arabis, sindagabos na dagong nyato na nagtataram sa satong sadiring tataramon, dapit sa mga ngalasan na ginibo nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang gabos po masimbag. Kagurangnan isubol mo ang sa imong espiritu asin mababago ang kinaban. Kagurangnan isubol mo ang sa imong espiritu asin mababago ang kinaban. Pagumawon ang kagurangnan kalagko, o Diyos na kagurangnan ikaurog kadakula. Ang sa imong gubing kamurawayan, ika napapalibutan nin liwanag. Kagurangnan, isubol mo ang sa imong espiritu asin mababago ang kinaban. Dakol ang sa imong mga ginibo, kagurangnan. Marahay ang paglalang mo kan gabos na bagay. Andaga panokan sa imong mga linalang. Kalagko pag-umawa ang kagurangnan. Kagurangnan, isubol mo ang sa imong espiritu asin mababago ang kinaban. Sa saiyang surat sa mga taga-Korinto, itinukdo ni San Pablo ang inspirasyon na darakan ni Espiritu Santo sa simbahan. Kadakol sa mga balaog, mga paaginin paglingkod asin trabaho sa simbahan, alagad iyan gabos gikan sa inspirasyon kansarosan ng Espiritu na nagsasaro sa tugabos kay Kristo.
Himatayon po niya ito ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mayo nin makakasabi, si Jesus ang kagurangnan, kun bakong sabagsik ka ni Espiritu Santo. Manlain-lain ang mga balao, alagad sa roksanang Espiritu. Manlain-lain ang paglingkod, alagad sa roksanang kagurangnan. Manlain-lain ang gibo, alagad sa roksanang Diyos na nagigibo kaiyan kabos. Sa lambang saro, iwinawaras ang balaog kan Espiritu para sa pakinabang nin gabos. Anhawak sa roksana, alagad dakul ang mga kabtang. Ang gabos na kabtang kan hawak, totoo dakul, alagad minabilog nin sa roksanang hawak. Siring kaiyan si Kristo. Sa sarosan ng Espiritu, kita gabos binunyagan. Griego asin Hudiyo, uripon asin bakong uripon. Sarosan ng Espiritu, an ipinainom sa to gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindogan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Madya o banal na Espiritu, madya, hali sa langit, padarhan ang banaag nin si imong liwanag. Madya o ama nin mga dukha, madya, burabod nin mga biyaya, madya, liwanag nin mga kalag. O marahayo na pararanga, madya, sa puso mi mag-ero ka, asin ang kalag mi paugmahon. Sa pagal, dakulang kahingaloan. Taini, dakulang kaginhawahan. Sa luha, dakulang karangahan. O liwanag na magayagaya, ang puso mi pakipanoa. Pusong namumuot, si mo sana. Kundaian sa imong pagtabang, ang tawo, dainin kaalingan. Daing anuman nakarahayan. An mga digta, pakiliniga. An mga alang, pakiririha. An mga lugad, pakibulunga. An pusong malipot, palaada. An lagalag sa dalan, apuda. Tawan sa mga surugoon mo, sa mga nagsasarig sa imo. An balaog mong nagkakapito. Kabanalan, samuya, warasan. Asin sa oras nin kagadanan, kamurawayan, daing kasagkuran. Amen. Alleluia. Kagurangnan mapa sa indo asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahapon kanaldaw ni ito enot na aldaw nin simana. Pirinto ang mga pintuan duman sa harong na pinagtitiriponan kan mga disipulos,
huli sa takot sa mga Hudeyo. Si Jesus naglaog, nagpatahaw sa sainda, asin nagsabi, Mapa sa indo ang katuninongan. Pakasabi kaini, ipinahiling niya sa indaan sa iyang mga kamot, asin hirog. Ang mga disipulos nagkaurugma pagkahiling sa kagurangnan. Giraray nagsabi si Jesus sa sainda, Mapa sa indo ang katuninongan. Siring na ako sinugo kan ama, kamuman sinusugo ko. Dangan hinayupan niya sinda asin sinabihan, Ako anindo, an Espiritu Santo, an kiisay man na mga kasalan sa indong patawadon, mapapatawad. An kiisay man na mga kasalan na din indong patawadon, dai mapapatawad. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Tukaw po. Happy Pentecost sa Indugabos, mga tugang. Happy Fiesta. Mga tugang, aram niya ito na sa pagkamuot, the love between ama, asid ang anak, at ang anak, ang iyong pagkamuot sa ama, namundag o gave birth sa Espiritu Santo. Kaya aram niya ito, mga tugang, sa Santissima Trinidad, ang ama naggibo, siya ang creator, ang anak nagsalbar, Savior, para ligtas, at ang Espiritu Santo, ang pagkamot kang kagurang ng ama at anak para sa tunggabos. The Holy Spirit is love. Ngayon kitang gabos na bunyagan, mga tugang, at itinaw sa to, tinanggap natin ang kabuuan kang Espiritu Santo. You have the Spirit of Jesus, I have the Spirit. Nasa indo ang pagkamot kang Espiritu Santo. Nasa ko ang pagkamot kang Espiritu Santo. Dahil nasa akin ang pagkamahal ng Espiritu Santo, ang pagmamahal ng Espiritu Santo. Ngunyan, sinasabi ko sa indong gabos, to each one of you, I'm saying, I love you all very dearly in the name of the Spirit. Amen. Mga tugang, anong sabi ni Jesus? Tinanong siya, kagurangnan, ano ang pinakadakurang batas sa mundong ini? Ano sabi ni Jesus? Saro lang. Love God with all your mind, heart, and soul. Mahalin mo ang iyong kagurangnan, kang buong puso, isip, ang buong pagkatao, at mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Itinatawag ko sa indo ang bagong komandamento, love one another. At sa indo pagkamot sa saro-saro, digdi, nakikita, nahihiling, nakabo ang sakong mga disipulos. Kaya mga tugang, kita ay banwaan kang pagkamot, community of love. Salamat! Sigaw niyong lahat, salamat! Sa Espiritu Santo. Kung mayo ang Espiritu Santo, mayo kita kapasidad para magmahal sa kagurangnan. Kay Jesus, sa Espiritu Santo, mayo kita kapasidad para magkamuot, magmahal sa saru-saru. Kaya mga tugang, ang sakong presensya sa aldaw na ini, presensya para kamo kaminar, to encourage you sa indong debosyon, pagmamahal, pagsunod sa Espiritu Santo. Kamo ang tunay na Kristiyano. Ang tunay na Kristiyano nabubuhay sa impluensya kang Espiritu Santo. Ang tunay na Espiritu Santo bukas ang iyang puso para ang bagsik ang Espiritu Santo
Maggibos sa iya kang mga bagay na mamarhay, mga bagay na nakapagbabago sa kinab-an. Dahil ba kita nangangaji, come Holy Spirit, renew the face of the earth. Ang ganda! Halika, Espiritu Santo, baguhin mo ang mukha ng mundo. Dahil anong mundo ngayon? Ang gulo ng mundo ngayon, ang sungit ng mundo ngayon, ang pait ng mundo ngayon, puro patayan, korupsyon, immoralidad, dayaan, gulangan, puro bisyo. Kaya kita bilang Kristiyano, dahil kita nagtatapos o parati tayong sumisigaw, Espiritu Santo, please, baguhin mo ang mukha ng mundo. Change, renew the face of the earth. Baguhin mo ang puso ng mga tao. Mga tugang, noon yan, okasyon din para sa tong maghorop-horop, mag-meditate, mag-reflect. Ano ba ang ginigibok ang Espiritu Santo sa tong buhay bilang mga Kristiyano? Kitang gabos bilang mga charismatic members, dahil lang kita nagsisisigaw, nagtatatalon ng praise the Lord, praise the Lord. Dapat merong pundasyon kung bakit tayo nagagalak, nasisiyahan, tumatalon sa kagalakan at ipinapalaganap natin ang Espiritu Santo. Anong pundasyon ini? Alam ko si Father Philip, I'm sure, ang ating biblical scholar, ipinaliwanag sa Hindu. Nais ko lang sabihin iti, ini, Enot, Soso kay San Pedro, ang Espiritu Santo ang responsable sa tong regeneration o bagong pagkamundag, new birth. Sa bagsik ang Espiritu Santo na tinanggap niya ito sa bunyag, through faith, pagtubod, water, pagbuhos ng tubig, kang sa tong Espiritu Santo, kita namundag, giraray. We are born from above. Yun ang tamang translation, Damon born again. But born from above, sinilang kita mula sa langit. Niyakap kita ng Ama. Diduduyang kita ng ating Ama. At sinasabi, iniiyang akong anak na kinalulugdang ko dahil anak ko ito sa pamamagitan ng Espiritu Santo. So yan ang number one na ginigibok ang Espiritu Santo, mga tugang. Ang sino mang bininyagan, sabagsik ang Espiritu Santo, nagiging born from above siya at siya'y niyayakap ng Ama at sinasabi, ikaw ang anak kong kinalulugdan sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Kaya nga mga tugang, sa mata ng Diyos, marhay magaganda ang sa tong puso sapagat nasa to ang Espiritu Santo. O kaya, kung magandang puso ninyo, dapat maganda rin ang mukha ninyo. Smile naman dyan. Smile naman, Father Luan. Si Father Luan, hindi naging smile eh. Tumatawa eh. Kaya nga sabi ni Pope Francis, a true Christian is full of joy. Amen? Bakit? Kasi in love siya, o better, kasi minahal siya ng Diyos sa bags to the Holy Spirit. Nadadaman niya, na-feel niya, namamate niya ang pagkamot kang kagurangnan. At iyang pagkamot na yan, isinishare niya. Meron ba sa atin nagsishare at sinasabi, I love you. May nagsasabi ba ganun? I love you. I love you na kasi mangot ka. No? Buti pa si Tatang. Si Tatang, 87 years old na. Nung pinasalan ko sa bahay niya, sabi ni Tatang, oh, welcome, Bishop. Tapos sabi sa misis niya, babes, paghanda mo nga ng kape si Bishop. Oh, babes, kanta mo na merienda si Bishop. Sabi ko, Tatang,
ang sweet niyo naman. Babe, sa tao niyo kay Mrs., 92 years old ka na. Mahal na mahal mo siya. Sabi, hindi, Bishop. Sa totoo lang, nakalimutan ko pangalan ng Mrs. ko. O kaya yung pamangkin ko, minsan, meron kaming celebration sa bahay, family gathering, tumating yung pamangkin ko, sabi ko, oh, tiha, asa ng mami mo? Ay, si Mahal, sabi ng pamangkin, si Mahal, dito susunod si Mahal, may ginagawa lang sa bahay. Susunod na, oh, sige. Aba, dumating na yung mami niya. Sabi ko, uy, abe, sis, ate, aluling ako, ang bait naman ng anak mo, bakit? Nung tinanong kita kung nasa ka, sabi sa akin, si Mahal, darating na si Mahal, mahal na mahal ka pala ng anak mo. Mahal na mahal ka, mahal ang tawag sa'yo. Sabi niya, Day Bishop, Day Rolly, ang tawag sa akin ng mga anak ko, Mahal. Kasi paglalabas kayo magsa-shopping, mabili tayo niyan, huwag, mahal yan. Mahal yan. Mga tugang, sa Diyos, mayuman ang mahal. There is nothing expensive before God. Walang mahal sa Diyos. Kaya si Jesus, nagpakasakit. Ang binayad niya ang kanyang buhay para sa atin. Kaya niya tayong iligtas. At ang binayad niya hindi mga bagay, kundi ang kanyang buhay. Bakit? Di ba nasusulat? For God so loved the world that He gave His only Son. Amen? At on the cross, when Jesus expired, ano sinabi? Itinao sa to ang iyang spirito. Ang spirito ng pagkabuot, the love of God, na bumabalot kay Jesus, ngayon binabalot sa simbahan, binabalot sa ating lahat. Kaya kita, banwaan kang pagkabuot ng Diyos. Community of the love of God. Salamat sa Espiritu Santo. Say again, salamat sa Espiritu Santo. So yan ang enot na ginigibo sa tugang Espiritu Santo. New birth, new generation, regeneration, bagong pagkamundag. Ikaduha, aram niya to, na daiman fasil ang maging Kristiyano. Maraming tukso, di ba? Maraming tukso. Meron nga dyan, nagkursilyo, nagseminar, nagkarismatic, you know. Tapos nahulog ulit. Di ba? Marami tayong alam. Pero may kaibigan ako, mabisyo, palainom, palasugal. Ngayon, lalo na inom, inom ng inom, lasinggero. Eh, nagkarismatic, tapos nag-retreat. Pagkatapos retreat, ay, nag-conversion siya. Sabi niya, di na ako iinom. Di na ako inom ng alak. Di na. Eh may piyesta sa pili, San Rafael. Namiyesta siya. Nakita siya ng mga kaibigan. Uy, pare, hindi ka na, inom muna tayo. Ay, hindi pare, charismatic na ako. Praise the Lord, hallelujah, ayoko na. Ay, lakad na naman, isang bahay na naman. Uy, pare, hindi ka, inom tayo pare. Ay, di na, di na. Member na ako ng Oremus eh. Si Father Lowe na ako, Spiritual Director. Alam niya, hindi na ako pwede uminom. Okay. Tatlong bahay. Alin ka na, pare, inom ka. Ayoko na, hindi na ako uminom. Wala na. Limang bahay. Anim na bahay parating tinanggihan niya. Pagkatapos, pauwi niya, sabi sa kaibigan niya, biro mo yun? Pitong bahay, pitong barkada. In-invite tayo para mag-inuman. Tumanggi tayo. Dahil charismatic tayo. Napaka-victorious tayo. Halika, let us celebrate. Ayun, pumunta sa beer house, uminom. Naloko na. Ano ibig sabihin niyan? Day sapat na sabihin natin, praise the Lord, praise the Lord. Dapat makusog ang satong kalooban. Dapat matatag ang satong spirito. Dapat makusog kitang magsabi, no, sa bisyo, sa sugal, sa malalasong bagay. At sabihin natin, yes, sa Diyos. Ngunyan, ang simbag, is that possible? Posible yan? Posible yan. Paano? With the help of the Spirit. Kaya nga, ang ikaduhang ginigibok ang Espiritu Santo para sa ito mga tugang,
ang Espiritu Santo, tinatabangan kita para mabuhay bilang mga mabubuti o marhay na Kristiyano. The Spirit facilitates. Yung facilitate sa English, sa Tagalog, pinapadali. From the word facile, easy. Pinapadali ng Espiritu Santo. Tinutulungan tayo para labanan natin ang masama. Gawin natin ang tama. Pinapasilitate, tinatabangan kita ng Espiritu Santo para kita mamuhay ng mabuti, mabuhay sa panalangin, masipag sa ating mga gawain. Pinapasilitate ang Espiritu Santo na kita marunong magmahal sa kapwa. Maski minsan nahihirapan tayong mahalin ang kapwa natin, alam natin inutangan tayo at hindi tayo binayaran. Ang hirap nun, di ba? Inutangan ka, hindi ka binayaran. Tapos mamahalin mo pa siya. Di ba? Ang unang mong intensyon ay, ipabarangay ko nga ito. Di ba? Ipapabarangay ko. Yan ang work ng Espiritu Santo. Kapag na hiling ng Espiritu Santo na meron kitang malinis kapuso, malinis na konsyensya, at kada aldaw sinasabi natin, madya Espiritu Santo, madya sa kong puso, the Spirit ang iyong power. Tinatabangan kita para makaahon, maging matatag sa tuong buhay. Yan, mga tugang, ang ginagawa ng Espiritu Santo. At ikatulo, bahalaga sa gabos. Ang Espiritu Santo, sinugo kang Ama at kang Aki para kita baguhin, to sanctify us. Meron siyang misyon. Ang simbahan mo niyan, kita nabubuhay, sosok sa Espiritu Santo. We are in the age of the Spirit. Dahil natin malilangawan to, ha? Kita gabos sa itong pilgrimage, ang nagigiya sa to, ang liwanag, ang katotohanan kang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo, mga tugang, binibigyan kita ng pag-unawa sa mga tinutudlo sa to ni Jesus. Di ba sabi ni Jesus, I will send you the Spirit, dahil siya magtutudlo sa indo. Ang gigibuhon niya, turuan kayo, maliwanagan kayo, para maintindihan ang aking mga tukdo sa akong mga tataramon, sa akong ebanghelyo. Kaya pag kita naguhorop-horop, sabihin natin, madya Espiritu Santo, lalo nating maintindihan ang mga tukdo ni Kristo dahil sa pagtabang kang Espiritu Santo. So yan ang iyang misyon. Meron siyang misyon. Ngunyan, mga tugang, kita man nagpapartisipar sa misyon kang Espiritu Santo. Dahil lang ito personal na devotion. The Holy Spirit doesn't want to rest in our souls. And then wala na, parang feeling, ay, ang sarap ng pakiramdam. Nasa kong Espiritu Santo. No. The Spirit is power. Therefore, ang Espiritu Santo, itutulak ka niyan, ipupush ka niya, pagagalawin ka niya para ikaw maging servant of the Spirit. Tagapaglingkod kang Espiritu Santo. Kaya bawat isa sa to, mga tugang, merong misyon. Di ba ito sabi sa ating title, Father Luana, no? Let the fire fall again, a new Pentecost. Bakit? Para saan? Why new Pentecost? For a new evangelization. Iniyang sa itong misyon, bagong evangelisasyon ng bawat isa sa atin. Nagaharubay kang ebanghelyo ni Kristo. Bawat isa sa atin nagaharubay dahil lang sa tataramon, kundi sa itong buong buhay. Yung kasimplihan ng ating buhay. Akala kasi natin dapat maging komplikado para maging Kristiyano, tayman. Yung simple living natin sa bahay, yung respect natin sa mag-asawa, sa ating mga anak, paggalang sa mga nakakatanda, pagiging honest sa tunggampanin, magiging matulungin sa mga mahihirap, nagsasama-sama sa panalangin, ini mga tugang ang bunga kang new evangelization.
Huwag nating iisipin, ay, new evangelization, siguro kailangan to mag-seminar, kailangan may diploma, mag-enroll. Taiman! Ang new evangelization, unang-una, ibig sabihin to, dapat buksan mo ang puso mo. Open your hearts. And let hayaan giraray ng impluensya ang bagsikang Espiritu Santo mag-gibo sa imong puso. Let the Spirit work in you. And then you become mga takapaglingkod kang Espiritu Santo. Kaya nga para sa akin, mga tugang, kayo ang mga living disciples of Jesus. Ang pagiging charismatic tindo, dahil lang ito personal na bokasyon, kundi community vocation. Ang indong pagtawag sa indo bilang mga charismatic ay pagtawag sa buong banwaan kang simbahan. At ang misyon kang simbahan, ang misyon ng bawat isa saro, ang misyon na itong gabos, ay padagos natong iharubay ang ebanghelyo ni Kristo. Amen? Yan ang tawag sa atin. Kaya nga, ang Pentecost, the fire comes again. And then we open our hearts. Madya, Espiritu Santo. Madya sa kong puso. And then, we serve the church, the world, ang satong lipunan. We serve everybody, lalo na ang mga mahihirap. Salamat sa pag-udyok, sa inspirasyon, sa tulak, sa liwanag kang Espiritu Santo. Kaya I end to let you know that kamo mga charismatics, you are very important in the church. Very important. Kamong mga charismatic, ang nagpapailing sa kabus na mahalaga ang tataramon kang kagurangnan para sa tong simbahan, para sa tong mga pamilya, para sa tong gabus. Kamong mga charismatic, mahalaga sa simbahan sapagkat kamo ang nagpapadagos kang misyon ni Kristo. Ang misyon ay arubay ang Christian love, Christian service, Christian worship and celebration. At kamo mga charismatic, kamo sa indu mga sakripisyo, silent suffering, silent pain, kamo ang mga bagong martir kang simbahan. Dahil ninyo inaalantana ang init ng araw, ang layo ng inyong pinanggalingan, ang mahalaga sa indo. Ngunyan, piyesta kang Pentecostes, I want to be there. Gusto kong kasama kay bako ng kabanwaan at sama-sama kaming magpupugay, magpupuri, magpapasalamat sa Espiritu Santo. Amen? Sa misang ini, itong aking panalangin para sa indong gabos. Naday kamo magluya, sa halip, mas maging makusog kamo with joy in your faces. Para sa indong pagkabuhay bilang Kristiyano, with joy sa indong mga mukha, makikita na tunay nga ang mga tataramo ni Jesus na nagsabi, I will be with you till end of time. Kaibanin ako hanggang taas sa mundo. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang Espiritu Santo. Silensyo kita. Tahimik muna. Maghorop-horop kita. Let us feel damahin niya ito, bautihin niya ito ang presensya kang Espiritu Santo at nangiji tayo sa iya.
Matindog ang gabos. Ang gabos, makusog tabi, nagtutubod ako. Sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga. Kan gabos na nahihiling, asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na akikan Diyos. Asin namundag, gikan sama, bago kan gabos na panahon. Diyos, nagikan sa Diyos, ilaw, nagikan sa ilaw. Totoong Diyos, nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki, daili na lang. Saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya, nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman, huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin nanitao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin ka nagkatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuukan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ansayang kadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa aki. Siya kaibakan Ama, asin kan aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mabibig ang Espiritu ning Ama asin ning aki, mag-erok asin magdanay sa sato, asin sa bilog na simbahan. Sa labing kahagadan ang satuyang simbag mga tugang, kagurangnan, padarahan sa mo ang sa imong Espiritu. Kagurangnan, padarahan sa mo ang sa imong Espiritu. Ang Santo Papa. Ang Santo Papa, mga obispo, asin mga kapadian, nahuli kang marikas na pagbabago kang kinaban, lindungan sinda kang Espiritu Santo na mabuhay sa kapakumbabaan, asin padagos na magserbing ehemplo sa mga katawuhan. Mamibi kita. Kagurangnan, padarahan sa mo ang sa imong Espiritu. Kitang mga naglilingkod sa simbahan ni Kristo, tanganing maginguha kitang maging maninigo, asin mabuhay na mapakumbaba, para maging panalmingan kan mga dukha. Mamibi kita. Kagurangnan, padarahan sa mo ang sa imong Espiritu. Daan Espiritu Santo ang magiyas sa mga namamayok kan sa tuyang gobyerno, na daininda mapabayaan ang mga kahimanwa niyatong nasa ibang nasyon na nasa makuring pangangaipon ng hustisya asin pagmangno. Mamibig kita. Kagurangan, padarahan sa samuan sa imong Espiritu. Para sa mga sibigong organisasyon na ni Espiritu Santo ang saindang magingiya asin halimbawa sa paglingkod na may pagmakulog asin pagkamuot. Mamibi kita. Kagurangnan, padarahan sa samuan sa imong Espiritu. Ang satuyang mga hovenes na sa paagi kan advokasya kan simbahan makarayo sa mga mararaot na gawe dulot kan makabagong teknolohiya, mabibi kita. Kagurangnan, padarahan sa samuan sa imong Espiritu. Ang kabos na nagihinguha na maging matanos ang buhay, lugod ang reforma na itinatao sa tuya kan simbahan, ang maging instrumento na kita makatabang sa mga may makuring pangangaipo, lalong-lalo na sa espiritual na bagay, mamibi kita. Kagurangnan, padarahan sa samuan sa imong Espiritu. Ang gabos na may kakundian sa hawak asin kalag, lugod
ang Espiritu Santo magin sa indang ilaw sa pagmidbid na si Kristo ang kaumayan asin ginhawa nin mga mayhelang mamibi kita. Kagurangan padaraha sa samuan sa imong Espiritu. Ang satuyang mga tugang na kinakaipuan magtrabaho sa ibang nasyon, ninhuli sa pangangaipo pinansyal kan pamilya, sinda makakuhanin marhay na trabaho, ang sa indang pamilya makanood na magsakripisyo, asin magdanay ang burunyog, asin magkameroot muotan, mamibi kita. Diyos na may rakon ng ugaan sa muyang pamibi. Ipamibi niya itong ngayon mga tugang ang sa itong mga personal na intensyones, asin intensyones kang sa itong mga pamilya. Kagurangnan, nagpapasalamat kami sa imo, huli ta ipinadara mo sa mo ang sa imong Espiritu, warasan sa samo ang kusog kung kami nasa kaluyahan, ang liwanag kung kami nasa kadikloman, asin ang ranga kung kami nasa kamunduan. Iniinahangad mi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kang Eukaristiya, ang pagdulot. Thank you.
Matindog po ang gabos. Magpamibig mo mga tugang, tanganing ang sako asirinsinong atang magkanigong ako ning Diyos amang makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, sosog sa panuganing sa imong aki, ipahayag lugod sa mo kang Espiritu Santo ang kahulugan kang atang naini asinitukdo mo ang gabos na katotohan na dapat mi tubudan huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasaindo asin sa taimong Espiritu. Itasan mga puso, initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigawasin dapat, totoong maninigawasin matanos na danay si minsan sa in. Magpasalamat kami sa imo Ama Diyos na makakamhan asin daing katapusan. Ngunyan ipinadara mo ang banal na Espiritu sa mga inapod na maging sa imong aki. Inihiras mo ang sainda ang buhay ning sa imong aki asin tinapos mo ang misteryo Paskwal. Ngunyan sa mong pinipintakasi ang dakulang kapinunonan kang sa imong simbahan kanan sarong tunay na Diyos ipinahayag kang banal na Espiritu sa gabos ng mga banwaan. Asin ang sarong tunay na pagtubod, irinokyaw nin sarong tingog na halis sa mainlaen-laen. Na mga tataramon ning tao, ang bilog na kinabaan binabago kang kaugmahan kim pagkabuhay liwat, mantang amang angeles sa langit, daing ontok na minaawit sa saibong kamurawayan. Kusok tabi, makatang gabos. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ding mga hukbo, ang langit asin daga. Gabos, pakusok. Hosanna sa kaitaasan, asa kabot ka, alala na minaligtig sa harap ka, kagurangnan. Hosanna sa kaitaasan. Luhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabot ding gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang inahangad niya mo, pabanala kang ambon kansi mong Espiritu, tanganing para sa mo, maging hawa kasindugo, ninsa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya sa talingkas na pagdulot kang sadiri sa pagsaki, nagkuhaning tinapay at sinagpasalamang, binakini, itinaw sa siyang mga disipulos, asin siya nagsabi, ako asin kamagabos, pagkakan kainin. Tay niyang sakuyang hawak, tay dodolot para sa indo.
Siring man pagkamanggi, kinuha niya man ang kali, asin kiraray nagpasalamat sa imong. Itinaw sa siya mga disipulos, asin siya nagsabi, ako asin kamukapos, maginom kaini. Taini ang kalis ning sakuyang dugo, kang bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo, asin para sa takot sa kapatawaran ning mga kasalan. Inipag-ibohon indo sa pagromdom sako. Misteryo kang pagtubo. Kaya kami na nagrorondom kansayang pagkagadan asin pagkaboyliwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kantinapay ning buhay asin kalis ding kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapakanigo mo na makatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nagpapabibi, na kami nakikinabang kang hawak asin digo di Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girong dama kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa si Francisco, asing kan sa mong obispo si Rolando, asing kang gabos na klero. Siring man girong dama sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin an gabos na mga nagadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganin kay ni Santa Maria, Virgen na ina kan Dios, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay dupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya sin kay badiya sin sa saiyang, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakaliligtas na tugon, asin pinatood kan Diyos doon ako galiyan, nangangahas kitang magsabi. Thank you.
Agawa kami sa kabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kami natabangan kang sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan. Asin man tiwasay sa kabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas ta si Yesu Kristo. Sa Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa sa'yo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare paghilinga ang samuma kasalan, kundi ang pagtubod kang sa'yong simbahan, asin pagkadigoan warasan ka sa iyang katuninungan, asin pagkaboronyog susog sa sa'yong kabutan, ika na nabubuhay ang sinagahade sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa saimong Espiritu. Mayo man, magdayo magustot, walang nakasimangot, magpatinarawan ka mo ning katuninungan. Peace. Dayo magmarustot. Ang Diyos na nagpapara, makusog tabi ang mga kami uyan kordero ng Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalaan kan kinaban, paladan ama inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan,
bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang arong, alagad magkaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Awag ni Kristo.
Matindog po ka, boss. Ito ko ang payo. Mamibig kita. O Diyos, mga balaog na langit noon itinaw mo sa imong simbangan at ama na ang grasya na sa imong itinaw, lugudan balaog ng Espiritu Santo, magdanay ang sinining kakanon sa kalag na sa mong kaligtasan, huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Enot sa gabos mga tugang, pasalamat niya to ang mahal na Diyos sa pagpadara sa to kan Espiritu Santo. Praise the Lord. Amen. Ikaduwa, pinadara sa to, nahaloy kita nagparahala at kumbaga maging available ang sa tuyang arsobispo na makasaro niya to na yung nyari mang pagiraray sa tabang kan Espiritu Santo. Thank you po, Arsbishop. Ano pang hahanapon, tagabos na pinagpangadita na mangyari, itinaw sa tuya, ngunyan. Amen! Amen. Salamat sa gabos na nag-aratinder na dahil lamang naghiriro sa mga tukawan. Garo dahil nagka-garatulan sa tukawan dahil yaon ang sa indong tutok na pagdangog as in pagpamibi, ngunyan na aldaw. Salamat sa inyo, gabos! Sa mga elders kan Oremus, mga spiritual directors, gabos po nagtarabang na komitiba, sa gabos po sa pastoral council kan parokya ni San Rafael, asin sa gabos na nagtarabang, salamat po sa indong tabang, an mahal na Diyos, asin ang banal na espiritu, tatao, magbalos kang gabos na ginimo niya to. Amen! Asin, ultimamente, kun mayo kamo, bako ini ang simbahan, the building sa nani. Alagad tayaon kamo ang hawak ni Kristo, ang banwanin Diyos. Salamat sa Sendo Gabos. Urupa ka niya ito ang kagularan. Yes, Lord, praise you. Thank you very much. Pag-uli po nindo, daraon bitbiton po nindo. Ang mga mensaheng iyan na nadangog mo niya na aning iras sa inyong mga parokya, sa inyong mga pamilya. Dahil paglingkuhan tabi, iyan. Kaya pagkatapos kang blessing na Isbisha, diretso na po kita tanganin dahil naman ka mamahapunan pag-uli. Nganing sa aga, may ka mapasimbahan, tanganin makisumaro sa banal niyo Kristi celebration kan Pentecostes. Salamat sa Diyos. Amen. Salamat po sa gabos. Ito ko ang bendisyon, para sa bendisyon, masimbag, makusog, amen. Ngunyal daw ang naman ng ilaw, pinaliwanagan ang maisip kang mga disipulos sa pagpadara kang Espiritu Santo, bendisyon ang ligod niya kamo at sinitaw sa indo ang mga balaw kang Espiritu sa God paman. Amen. Ang kalayo na nahilingkan mga disipulo sa aldaw kan Pentecostes, suloon man lugod ang karataan sa sindang puso asin paladon ini ning tunay na liwanag. Amen. Pinataram ning Dios ning mainlain-lain na tataramon ang mga disipulo sa kanin ikabangawalibog ang sarong pagtubod, pagkusugan lugod niya ang sindang pagtubod, asin patotohan ang sa indong paglaom na siya mahihiling sa indong atubang. Amen. Bendisyonan kamo ning Diyos na makakamhan, anama, asin ang aki, pati ng Espiritu Santo. Tapos na ang misa, lakaw ka mo sa katuninungan ni Kristo. Aleluya! Aleluya!
ang insignia.